Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay basa ti Proverbio 22, versikulo 16. No sagutam dagiti babaknang, wano idadanes mo dagiti napanglaw, tapno bumaknang ka, agbalin kanto matla anapanglaw. Papagayam, hintay dinggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Adamot kalding di tarwar, pangipanam ka di ijay. Isagot ko kini gobernador. Tapno into na da ka sa pulag. Mabalin ko ti umasidagkan kwa na. Ingguyod ko itinangiwaywayan da Marcelo. Ngam nangina ti kalding. Ang mga no di na masubadan. Sa nabale, pagbingayan mi kumaki ni Marcelo tayo di akalding. Ngamin babawik. Ngam ang mga no ada masauna. Anya kumati mabalin na. Siya aktibos na. No anya ti kayat kong aramidan. Awan maaramidan na. Tababao na klaeng. Sa bagay, babaunan laong dagita at tao. Awan ti kasapulan tayo kadakwada. Pudnot ako na, Sara. Basta payapayam ida iti kwarta. Addan to maibaon mo. Kurang mo dagiti kaldi nga inyapon mo. Ne, saan mo ka di nga inala? Awan mat ije nang iwaywayak. Kunak ano inalam. Sa anak pa'y anapan ijay. Ala, ingkagdamag ka dagiti karuba no nakita da. Sapay di dakkel akalding day jay. Sige, ipagud mo man nga ro dagiti daduma. Tainak sa pulan. Kaya agdamagak mo ten kadagiti karuba. Wanla kay, agawaam tapno saan ang makaadayo no nakabulos. Amang ano kamaton ti aso kat makaadayo. Sapay na atap da ije akalding. Ay napananangatan. Kasanungay no itay pay aldaw ang nakabulos. Amang ano nakaadayo itan. Ne, papa namanong, malaman. Birbirukak man jay may sa akalding apuraw. Awan mo ten. Anya, apay, saan nga imbagakin ka ni Among Jaime? Kano nakita nga dakadwana? Inukasan na, sana ingguyod. Ah, ni Among Jaime? Ne, apay nga inalada. Di da pa impakada. Kat no pagbibingayan mi kumaday jay akalding. Day tatisaan ko nga among manong. Basta iso ti kadwa jay nakitak anangukas, sana ingguyod. Ay, mapanak jay balayda. Nas ka na pagbingayan mi. Taanak ti tarakan ko day jay. Itatadakalan. Inala nalatan. Ay, nagalangasan. Nagsaritaan nyo pa'y kumaasak bay nga inala da. Ay, madandanag anak. Tagayam, inala na. Ay, imbaglakit din. Tanasabat ka. Ne, nagbiit ka maglakay. Ayan nga di kalding. Nasabat ko di tadalan ni Celia. Kat kunana, ajay kanu kalding, ingguyod ni Among Jaime. Ha? Apay nga ingguyod na adi naman laimbaga. Imbagkid di tanasabat ko ni Celia. Tano saan, di nagbirbiro ka kuman. Saan anasayati ka babalin da dya tao? Sapay kumandidato ka no a mayor. Madi, no dayjay ti agbalin a mayor. Iruruman na ti marigrigat. Ngarod Sapay kuma, ta saan ang makatugaw akas mayor. Mapanak ita ijay balayda, inakasarita. Wan alangan mo't nga alaan na latan di kalding, nga awan bingay tayo anang tarakon. Ne, agrubrubat kayo matamo. Agsarita tayo kumapay, sakbay pumanaw kayo. Ta sino ka mang taktak iti pagnak? Nangangato at tao te kasinara ko ita. Iso adi naktaktakan, Marcelo. Mabitlaan kuma. Sana mabalin a pagurayak ni Governor, gapulaan kan ka. Ala, aglisi ka itidalan ko. No di mo kaya tamaatalan ka. Di naklaktan ng taltalag. Pimanawan. Ay, ni Madam lang ti kasaritak. Barang adda di taunag. Madam, umayak man. Madam! Di ka magtaktak, tasagsagay sayot to'y barbunan nga asok. Madam,
Damagak lang kumatibingay ko, ije kalding nga inala ni amo. Saan aya nga ado pa'y ti kalding mi nga adda pa'y kada kayo? Wan madam, ang May sala ang tinala ni Jaime. Umay mo pa'y surutan? Agawid ka kit din. Di ka masango. Awan ti kalding yo. No saan aga po kada kami? uray basit lang kumatimay tidyo abingay ko, madam. Aramatan ti anak ko. Pagsardengam day ta anak mo nga giskwela. Tagpastor langan ka dagiti kalding. May mayat pa ay. Anya? Kumusta nga dyan na panamlakay? Ay, di dak kanu masango. Ta importante kanu ti papanan ni among Jaime. Ni ko mamadam ati kinasaritam. Di nak kanu masango. Tas asikasun na ti aso na. Anya? Napatpatagket din di aso na ngam si kaatao? Ay, isubli kong dagiti kalding. Amangan no umay dalat taalaan, adi damang tad itibingay tayo. Dagiti laangan pan nakabingay tayo ti agbati. May mayat pa'y lakay. Saan laang nga ita nga inaramid da dayta? Nagpakpaka si Akpay. Nga uray basit lang ti tadda. Taramatan dagiti anak tayo ti eskwilaan. Kat, anya nga iti kunana idimbagam dayta. Pagsardangagkat kanon, tagpastor kanulangan iti kalding. Ay, mangirurumon na talaga dayta a tao. Imbes at tumulong, saan? Tamangirurumon at talaga. Agkasangay akinton bigat. Umay kano tinangangato at tao ditoy, takayat dati kilawen ken kaldereta. Ingkay baga ka ni Marcelo tamangyag iti dua kalding. Ha? Dua kaldeng, madam? Oh, apay nagbulagat ka. Ibagam ka ni Marcelo nga umay inton bigat, taiso timang puor iti kalding. Malem nga umay ti ado asa nga ilik. Saan ka di nga imay idikalman ni Marcelo? Ngam saan nyo mat asinaango, madam? Asino kumada di ang Marcelo? Apagtaktakak iti oras ko? Ngam kunayo nga ayabak, taiso timang puor iti kaldeng. Kasano nga ino, ibaga na mat adi na masangaw, madam. Anya kumatipan nakal na, kat may salaang apagpaspastora kiti kaldeng? Ay, sige nga rod, tainak ibaga, madam. Ay, umayak man, ading Marcelo, imbaunak ni madam. Ne, anya timay pa ko. Mangipan ka kano iti dua kalding iti balayda. Ha? Ne, apay kano ti kalding? Ado kano ti agkakangato asa nga ili na inton bigat. Kasangay na nga men. Da kayon ti mangiguyod iti dua kalding. Tadyak masango ti umay. Isurot kon tulang ti dad dumakalding da. Te sublikon. Ipatarakan dalangan iti sabali. Ha? Saan kayon nga agtarakan iti kalding da? Saanan? Nung amin makalagip dang agparti. Iguyod dalatan, adida pa'y mangtad iti bingay mi. Kasta ka de. Iguyod kong aruden at idwa. Adamot karuutan iti arubayan da madam, apang iwaywaayan, aging kainton bigat. Uray saanan nga iwayway, no maparti matlaang. Tapno na dalos ti bagis na, nalakadalusan. Ay, kasta gayam. Ang imbagamot ni madam, nga umay kakano inton bigat, tasikat imang puor iti kaldeng. Di kad sa Macau awat. Apay nga ingguyod mon ti kalding. Saan ka di nga imbagak ani Marcelo ti umay mangyag? Ay, isumot ti imbagak madam. Ngam ko na namat nga iguyod ko kanon. Tamang ano adda papanan na. Kat saan na amasango ti umay mangyag. Naglastog kat a Marcelo daytan na. Anya nga iti kananday ta kalding? Kasanon numatay adi pa'y madanon ti pan nakapartina? May mayat kanaw no saan amangan madam. Tapno nadalos ti bagis na. Painuman kanulaang, tapno nadalos ti bagis na. Nalakaadalusan. Sige, ipan mo nga rod ijay likodan ti balay. Ikam iti inuman na. Ay, uwan gaya, madam. Imbaga na nga isarununan tulaang kanon dagiti daddo maakaldeng. Ta ipataraken yun to kanon iti sa balay. Anya, agmauyong kadinday jay a Marcelo? Aldawon na. Awan pa'y da a Marcelo nga umay mang puor iti kaldeng. Masapul adarasan na tay mawagdan. Umay da kanon.
Sapay adu agagayam ko nga kakangato at tao ti umay. Agpa-importante pa'y lang amin day a Marcelo. Inkapayaban, tamapanak ijay ili. Inaksabten dagiti bisitak. Kaya't dati umay dito'y lugar tayo. Tapresko kano ti angin dito'y. Ibaon ko nga rod ni Mayla. Tamapan na ayaban day a Marcelo. Tapuran nan di kalding. Itamat laeng. Ibaon mon, tamapan na nga rod ayaban. Ha! Agpa-importante at talaga day jay a Marcelo. Mabuisit ako. Ururayan da ka siguro di dakkel abalay. Amok nga awan ti mayat ama pantumulong, gapoy tinagmading aramid da. Naistoryam ka diti naramid na kadata. Una, kunada nga uray gayam isuda ket inaramid dan ti kasjay. Iso adidan kaya ti agtaraken iti dingun da. Nung naamwak lang akas jay ti kababalinda, saan ko kumanga inawat ti impataraken da? Kano nga rod ngayon kaisubli ti kalding da? Saan pa'y nga ita, tadapas kanda, intun malpas ti pasken. Aywan gayam, kano nga iti kunam apa nagpaparot mo iti agsaksakit ang ipon mo? Ita na, tapno intun umaydak ayaban, didak madanon. Darasem, taing kaya banday a Marcelo. Agpa-importante kit din, katinton malaman na sumangpat dagiti sa nga ilik. Amangan no din amot masango ti umay, madam. Sana mabalin. Mayat man wano saan. Ibagam nga umay. Ita ka din, madam. Anya pa'y ngay dang nga. Darasam, inton malaman ti umay dagiti sa nga ilik. Ha, kasano nga iti pan nakaluto ti kalding. Ay uwan, madam. Matungpal. Mapanakon. Ibagam adarasan nyo. Atrasadon. Kasanungay no ibaga na asaan ama ka umay, madam. Ni, nakaumay kayo mat nana. Anya ka diti maipaay ko? Ay, kwa, imbaunak ni madam. Mayat man wano madikanon ni Marcelo. Masapul nga umay kanaw. Ta sumangputan intun malam dagiti sangaili ni madam. Kwa nana, napan na impaparot tingipon na, takanayon nga agsakit. Adda siguro itan iti klinika ti dentista. Ha, ay kasanon ngay jekalding apuuran na. Madanagan ni madam. Mangkita dalangan ay ti sabali, nana. Ay, asino pa ingatangay ti ayabak amang puor. Adda la siguro di ti mayat, nana. Mangtangdandan Ay naawan mo't ni Marcelo, madam. Napan ka no nagpaparaw titingipon na. Ay, kasano kat da ito yan. Ado tinapanak di damot kayat, madam. Inrabak pa jay may saa. Kilawon da ka nun akas jay na ti kaldeng. Ay, mauyong daytaan ang ibaga. Kasano nga roditan. Sinalbakid di. Awan mo ti maibaon amang puor kan mangiluto. Agorder kayo laangan iti makan iti restauran, madam. Dayta kalding ti makagapon no apay nga umay da ditoy. Sigurado ang mapaay da. Ay, di danton ulitan ati umay, madam. Napaay jay namnama da makapangan iti kilawon kan kaldereta kaldeng. Kasano pa'y matulungan da ni Jaime enton eleksyon. Sapay dakkel ti kastos ni Jaime. Adon ti insagot da kadagijay at tao. Awanen ti panagtalagkanyak dagiti gagayam ko. Insinad ako niti grupo, manipod na paay da itininamnama da akilawan ken kaldereta akalding. Awanan ba indagi jay? Dakkel ti puunam nga insagsagot mo kadakwada. Ita, awan apulos na baatikan ka? Anya pa'y ti pagpuunan ta ita? Awanen tinamnamak alumong aw iti politika. Sigurado adida kayat dagiti marigrigat ta inda danes ko ida. Ket dagiti babak nang apang namnamaak. Sandak mete na kayat, gapu iti pan nakaupay da. Sinalbagkit de. Sayang, baw anamnama. Ita, agrigatan. Awan pa'y agtalog ka data, nang runa dagiti marigrigat. Saan kuma at agibasitan dagiti marigrigat? Tamakatulong dalatta no kasapulam titulong da. Papagayam,
Ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.